Mu Kananga batu bamba ne Kananga kadi ne mupongo mukole. Ne bibinji kabidi. Bibinji, bintu bia dishima. Aka kene bibinji to. Kasai Central kakene ne bibinji Nansha to. mukwiye kakene nawo. Kasai Central kakene ne mupongo to. Parce que mupongo tudi nawo mu Kasai Central mupongo wakatushila bankambua kulama nawo ditunga. Katuena ne kunu mupongo udi ubloke midimu ya, ya chini ya Kasai Central to. Kakwene bibinji to bwalu kani. Parce que mipongo idi bo bamba kuneko yi. Batu ya kulala batu tu ifeta. Batu ya kukatanga tutu feta Ah, yo yo, mipongo yo. imwe. Kadi ba chini bo badi badi Wa Kasai developer. Central, ngo. Problème wa Kasai Central kamone mupongo to kamone bibinji to mudi mauvaise foi, mudi mauvaise volonté politique, mudi mauvaise volonté patriotique, mudi mauvaise gestion. Voilà, banangi ni balondi ba Mbuta Chiminya officiel. Tunuele twasikijila bolola matulu enu, twasikijila mbulobo bujima. Tuji mbulongolo jibwa bujimukana butwa tobaka jikuchinu baluba munjila babuyikila. Jini janyi mema Sage Mbuta Chiminyi ku kamera bamulusiku di Alexis Mulumba wa Mission. Ba plateau wetu muna kunambile bwa se tuji mubujimukana bwa masungula aba gouverneur mu Kasai Central. Nganyi juma kujula Kasai Central pa bino. Nganyi uji mwakwenzi bwani Kasai Central kalwata chilamba chipya chipya. Bantu babunyi mbende balwa badibela mpala. Nyuma se tuji nous présenter numéro mupya mupya pa plateau wetu tuji twakijila mwenyi wa Chisaka. Badiba mubikila Mukalenga Celestin Sakanga uji candidat gouverneur bakwikala mulombola Kasai Central nanku mutuba muko tusebupu bupwe mukanu mamwe nabu Mukalenga Celestin tuji tukweli mioyo. Nitambushi moyo bu Mukalenga journaliste. Njuma se tuji ni jisanka ja bunyi bakukwakijila pa plateau wetu jitukuja lelo bakwambile bamwene mwabo badi babunyi badi bamanya Celestin Sakanga badi bakwabo bajikabe bamumanya to ni mujinga bwani wanje kujamba kusi uji sasa bamwene mwabo bakumanye bimpe. Mukalenga journaliste Mbuta Chimini Sage ndi nkumbaja Chimini officiel. Voilà. Apo mwa bikale bikumbane. Bikale bikumbane. Nchimbi kichibe mu jina ja Celestin Sakanga. Nji mwana wa Kasai Central. Nji mukolele mu Kasai Central mu ville wa Kananga. Mu Kasai Central mu ni mulongele tula citoyen. Donc, ba mwe kala précis. Nji mukolele mu bikuku. Bantu badi bamanye mene bikole bobu ba memwe mu bikuku bepe chine Celestin Sakanga. Uvu coach wa Aigle Rouge, équipe sportive Aigle Rouge, pas cheminot, Celestin Sakanga. Même, nji musomba mukananga, nji mulongo muika, muya mu tulasi twa médecine, otoka lokopeta ma blocage, na lokotonga tulasi twa mu université Simon Kimbangu, muni mujiki jilandi licencié en santé publique. C'est pourquoi on dit que chaque fois expert parce qu'une qualification quand tu te fais bantu bonso bali mboka mu domaine eo. Nganza mundi mutala musombela mpinjeo, mundi musomba ni bana metubena mu Nganza bambikile diaspora. Diaspora. Donc Celestin Sakanga du diaspora. Du diaspora. Qui produit local monsieur de Djubu Bambato. Diaspora pa ngamba diaspora c'est-à-dire ndi mumboka mu ville mi kusomba mu Nganza. Aha, Donc, ok. ndi diaspora. Donc, udi mushilani ba diaspora, ba basomba mu Mpoto, To, ba kwela ke mpala ba diaspora kwela ba bangi ni ke gouverneur. diaspora, di ndi mumboka mu ville, mbenga kusomba mu ville, Mm. ni kusomba mu Nganza, bene mu Nganza badi bambikile ukadi ya, udi ja diaspora. Donc, musi kusomba ni base web. Ni mujingu kusomba ni base web. Ndiyo manu kulongo tulasa Celestin Sakanga, bijumka ijimu kwatu. Jibe jindi mujikisha tulasa twani. Mm. Nga kwanju kwanza mujimu wa nyokumpala mu bureau central wa zone santé wa Luiza. Kini abindi mwenza kumujimu munda mwa chijimu chijime ni ngondo. Ngalikumbuka mu zone santé ku bureau central. Baku tuma ku yangala, baku ku travailler. Bon, toi le compétent wa lubuji di luta tuna province toi Kasai Central. Administrativement, kuji déficit kampanda. Tuvuni désignation ya mukalenge gouverneur kaya urumushara ne intérim tatu kaba tuswila. Ba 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 betu ba vo bikala na ba ba betu mon enfant ba vo assemblée provinciale ba ba boise en rapport avec mes ennemis kando un gouverneur démissionnaire qui na moko affecté muntu to ni désignation yosu ya kaso. Bana betu ba ba ka forcer même muntu ne meka mes ennemis kando mlenga ka benga chaka tunga to. Voilà. Donc mijimu ya nyimi kwa bu jimu kala na assistant wa premier mandat mu institut supérieur de technique médicale Moulavudi mwabundi mopeta affectation wa nyundi ndongesha. Ndi muikala na initiateur wa mouvement citoyen Luis jamais trahi. Mundi mu travail kabidi bikole. Ndi mwezi midimu mipita mu malu a ndondo. Mvu muikala na président wa fondation Daniel Manunga Kabamika. Mundi mu organiser ma activité sportive mapite bungi. Mwenza réussite mu organiser malu adi muikala na mafila miaba imvu mwenzela activité aye kumpala. Et pour votre information, après activité tukubenza bamfumu bakasanka bikole bakala kuitabusha bakutupesha meme ne tshipapu tshia 200 mètres carrés bua tuetu kuasa stade comme garantie et comme cadeau bua mudimu tuvubenza. Donc mumenyi temu ndi muikalangana nsesukila matuku onso mbanda mpueka ngendela ku université Simon Kimbangu bua kumona mushindu wa kuambuluisha bana betu badi balonga kuntu aku. Donc Celestin Sakanga mwana wa Mubula udi produit local ki muntu importé to. Tiens importé to bantu bonso mbamanyi balundu banyi bana betu bakambiste badi pa kankasha tuetu baye mu miaba yonso mu njila mbamanyi bikolo. Donc réalité ya Kasai Central di muyimanya yonso malonso ntatu yonso tudi bapeta mimpetele munemu ma catastrophe naturelle ntatu yonso meme ndi mwana munemu bikutomba bya kamwinansa kamwinansa meme mvu munemu di baji mvu mu bikuku ndi mumanye toni dati udi bikutomba bibwele yakabanga mu le 12 août ku dibaya lusaka lwa Tshimbulu kadi mukanange mu bibwele mu le 21 septembre. Voilà, mukalenge Celestin Sakanga udi songa bualu bwani ku bonso badi bela mpala udi ne bidimu bikese twambanu ni ngwewu province eu tshintu bunenatshi tshidi ne défi minene ya ku relever uzukanu byebe nanku ni to nkadi musukulombola province wa Kasai Central tshidi tshikusaka nanga nanga ntshinyi ni makanda kaya julu nawo bua kuambula bujitu bua province bunene iyi. Kulukonko lu bantu bamoni badi bangele lukonko bua tshinyi bukole bwebebo bantu bakole badiku badi makanda badi bikwenze bo wanyi bingenze bo kaji meme ni muleji mu Kasai Central problème du mwa beu ndi ni volonté patriotique udi mumvu ndi ni volonté patriotique meme ni musombo ni mwenza analyse ya problème yonso meme mwenye bose kwikala gestionnaire exécutant ni mu attribution kampanda bantu bonso babele batu bele il faut kwikala muntu mwaba kampanda muntu bantu bonso abo badibikana baso mwaba parce que babu ni baye miabaye basomba bantu bakolo batujubikana na bachi en observant malo du mubenza tout le monde bantu badibikana na bikana ni mitu itu asho tout raisonner tout. Vous comprenez au moins, permettez-moi le terme. Kasi bakadi une expérience. To expérience supposons alors expérience mundi mukai. Expérience dit le monde. Expérience de vie, expérience ya mu Kasai Central même ndi mu imani. Ndi nkwambile nenko. Bwa kulombola province ya Kasai Central ewo. Il fallait que muntu di musombo mu province. Il fallait que muntu di mukolele mu province udi mu manya kuntengu ni ntengu ya bulo. Jamani tena nkuko seto kacha babanshi kulombola Kasai Central. Akwene muntu wa musombele mu Kasai Central udi kubasungula bonso mbalulu kukwabo. Bonso mbalulu kukwabo mushindu kai. Chena yenda nkuto parce que kujibanga bani mwikala bani mumona badi balombola province bikala na basombele munemu. Kusombele munemu ke kone kwamba bwali mundu mwangana musomba mukananga. Mulonga mukananga. Musomba mukananga mwe munengwe. Meka imu manye province wa Kasai Central. Mumanye yeka na pali Kasai Central se kokana. Même ndi mumanye territoire yonso mwanda territoire yonso itano. Ni mumanye secteur yonso ndingomle secteur yonso itano ya territoire wa Dubai. Ni mumanye secteur yonso mwanda mutekete ya territoire wa Luiz. Mais secteur yonso chitema ya territoire Kazombo. Mais secteur yonso ya ngani ya Ndembe. Ni mumanye secteur yonso ya Dimbeleng. Miaba yonso ndi mwende. Je vous dis ndi mwende kakona njelu ndi même moi kubwele chimumanye to. Je l'ai yonso ni mumanye mumanye lutatu los d'ailleurs avant même kwa ngata ambition ndi mone ba ko iteka mojo ba nganye ko konzesha. Ndi mujuk moi ngata moto mu le 5 janvier même ndi ngenda kan nga kwa taximan tu atenda kan tu atenda wewe itaboje ngambele basa pendant 3 jours ndi kufutuma kutebe bomo bomo. Nso ba yo visiter Kasai. Ndi mo ngatila njile wetu wa Chimpigini. Muye toto mo patoka mu muye ko patoka mu kasa mu chini mu jibatai. Mwenda kana to bana betu beni bada bebe na kazali bajikwaka batata bena chimba utoto lokupatuka kuyikopatuka kuchi kwaka kuchimbundu tupatuka chikula to kuyeta mwa kwa nsapo kwa ntende tupatuka kamba kubitu kupatuka kuji kumfamba to to no muchimbulu ngatunga to kuchishilu ndikupatuka kujibai ngako kupingana mu vilo wa chimbulu nalo kupingana njilo wetu wa Chalabeni to kubunkono kubondai nalo kupingana manye lutatu na bana betu bena jibai ndi mangale wamba bwase mwana tukuseleza Sakanga. Udi mwakala wamba bintu apa parce que udi mwikala ne mwene luseke lwa dibaya, meme tshiena mwene dibaya to. Meme tshiena mwene dibaya to. Basi udi musombele to ne mu nganza. Ndi mwene musombe mu nganza tshiena mwene dibaya to. Wako akamuina nsapu anyi? Tshiena mwene ka mwena nsapu to. Province wa Kasai Central yonso udi mwene ndi mwaba wanyi. Mwaba wonso undi ngene mu Kasai Central mwikala mwene Kasai Central mpanyi. Kapena mwa kumpana mwaba kulala to. Donc ndi considérer territoire yonso comme territoire yani iyi mwakala mumanye. Territoire olizi mwabo ndi mulejiba undi mufumine. Secteur yonso mwanda mutekete. Miaba yonso di mwenda kana mwenda kana mwenda kana mwenda mumanye défi yonso tu misulu tudi mwa kwele bilamba. Miaba tudi mwa kwenza madimi. Mwaba kampa tudi mwa kumbula minerai ndi mumanye. Kazumba. Tuya mo ba tuka kazumba utumika na mwenza mwabanyanga ngani ntengo ni ntengo. Kazumba kalomba. Ndi mumanye. Bakoki kopataka kumpampa. Ndi mwenda miaba yonso mwa transport ni ndi muje nkumanya. Qu'est-ce qui se passe? Luseka lwa dibatayi dia luseka lwa Kalomba. Voilà. Ndi mwende nako. Ndi mwenda Tshibala. Ndi mwenda Kafula. Ndi mulu kwenda kwetu ku luseka lwetu lwa ngani lwa Kafuba. Ndi mwenda mu Mikalai. Ndi mwenda luseka lwetu lwa kwetu kukunji mbikila ku bana betu bena Bilomba. Ndekesha ndi mwende miaba yonso ayi. Imani Kasesa Kasesa Central, ni Mukamanyi. Mukamanyi. Twete baye kujimbelenge, kumunkamba, kukatende, kumashala, bena charge luseko lonso lwala, ndi mumanyako. Twete bali kwetu kujim-. Nyuma Donc, bwa professeur wa Kasesa Central, miso kona yonso mwabo. yimutelayi, bileje bwa Kasesa Central udi na kumutu mwebamu, image wa kukajima. Situation géographique Video wende ndi mumumanye bimpe. Mpinga nkulu kwa nkulwani, makanda ka ya julo nawu, ni chichu kusaka nanga nanga, uchijibe bansonga, makwenza makwabo malu, ukukebe na ministère kampani, wikala secrétaire muji, songa nebi kebe mianzu ya bu secrétaire, kwa mbwilanga ne bibuta, wewe upelele, ni kuluji ko province wa Kasai Central, chichu tambu kukusaka, cha kukulenga nchinga ni makanda ka ya junawo. Makanda nji nawo ajafumine kwevi. Zamba okujulo, tukeshilungeni, ne menji walo tuju tumukwachini. Mukuloteshanyi, ulujika Kasai Central. Bokulotesha Kasai Central, bokulujika kwa Kasai Central, dai ni nkwambila. Meme chitumulo to bokulujika Kasai Central to. Chiloto chinga kufete mu 2005, nchivuni bidi mu chitema. Nanga chiloto mema, mukala ne muludi kwa jitunga ya Kongo mungalati. 2005. RDC. RDC. Kabi ni province kabi jito. Kabi vubalo wa province to parce que même nga ko jumone même kumpale kwa Etienne Tshisekedi wa Mulumba mu 2005. Bana betu babikala na ko banfumu ba ekelezi banga kasomba nabo ni baleji bamanyi mu 2005 ngondo kampani kansa nga kaloto même ko tondo kumpala kwa kulukila nabo. Mone chilo chinga ku mone chinga ku ki conception vunene. Chilo chinga kamone. Nga kubanga kukola, nga kubanga kukola, nga kubanga kusha kumone wase. Donc on mboli budi bukola muvi wa muntu to. Rien n'est difficile à l'homme. Donc muntu badi ba l'homme ce n'est pas muntu ngala Donc, ni mieji, tu suki tiens mito, makanda tout ça. muntu kimbonene ni bule. Bula to, Muntu mukanda kimbi nzambi jimbi diamba. tout ça to. Bwalu bujina muntu mu mutu. Menja design mu pesha. Bubanji bujiza mu pesha muntu yonse budi bwenze bwa se. C'est pourquoi muntu muntu mukolo musomba kwa musomba. Mukale miaso kwa mukale. Muntu mu na malo juwense. Muntu d'ailleurs mukale exemple. Donc moi Donc, mu c'est fete tukusaka chilo tuwa kalo tulujika po Chis. ulujika jitunga. Bwalu bwa makanda ajalo kujinzambi wa kujuru. Voilà. Kadi bwa malo jifansha Kasai Central chikichisa kan population. Njimujuka bya nimukana ngame mtonjia nyakwenda kana ku Kinshasa nyumba kana konde mjumi ya yintu ya nyumba kana na. Voilà. Même ku Kinshasa chimo nje kwanza kumatukuto. Nchenza 3 jours. Mfumumbuka kungenza ku Kinshasa. Mfika mujitano antérieur mujisambo. Mujalu mingishi muji muji bije mpeta mu réseaux sociaux. Bana benza mabeji batatu bokolo ba mamu benza mabeji ba tuji tuke ba service kama comme gouverneur wa province bya kenda mu mutatande bantu bakabi mu mais qu'est-ce qui se passe baba kubi c'est qu'est-ce que tu as fait uji peme ndiko Kinshasa kunji mulo ndi mulu kwenda mulu mwalwani muyo ngenda kana ku bandombela ku nzambi kuti bamfumu betu baje balombole ekeleze wetu nkangula kunjile mikwabo bakalo kunjile mikwabo badi bambana mu akuyamo bawudi we mwela ni ma population mwenda ni mpungi benda bwase tuji tujinga bwase Kasai Central bakajeze ku certains sakanga. Uji j'ai dit c'est vrai ou c'est vrai c'est faux mulele là. Ngakusoma en tout cas on ne peut pas reculer. Vumulu bwa Nzambi akangula njila et où des gens jelo muka muka. Ngakubanga kwetije ngakubanga kwetije même. Ngakwanza kufeta bobo abomo. Kalifani nala juko mujinda mpeta makana. Ngamane ça va. Je vais me concentrer. Population du Niger, Niger, Niger. Donc population ke udi mukutuma. Population udi mukusaka. Udi munsaka. Ye makanda ajulo nawo makanda Nzambi. Nzambi wa kujulo. Awon bualu bua makuta to makanda Nzambi ke aja ke aju ke ajulo nawo bualu. Michel gouverneur wa Bualu bua makuta padi wamba bualu bua makuta. Makuta kale muje mukuta simuele tente munzubu muele tente pambelu. Bilondeshele mutu masungula bualu bua makuta bualu padibo bamba bualu bua makuta bualu budi butamba kuntonda bikole mbua ne tuetu tudi ne bubanji mundi nabu meme bubanji budi na province wa Kasai Central ki makuta a ku bianza to tudi ne bubanji bua muinshi mua buloba tudi ne bubanji bua kulu kua buloba tudi ne bubanji budi muikalana mu mayi butudi nabu mu province wa Kasai Central tshidi tshitamba mene kuntushe menemene mbua se province udi ne bubanji nenku udi ne malu onso adi muakala develope na develope mene ditunga ditudi nadi edi kadi bua tshinyi mene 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 katuena tu avance to bua tshinyi mene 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 malu onso adi bloqué bubanji budiku donc il fallait qu'il y ait une personne udi muikala ne patriotisme bantu badi muakale balepeshe meji bo tshintu ditutu kulala kua kala nkuetu kua kua panshi kuetu kua kala principe ayi meme ndi muyibenga ndi bamba se bantu bakulu ni principe ya kulala kua panshi kuetu kua kale bionso principe ma tusa bintu bia kututeka kuluseka bia kututeka kuluseka bidi bikala kabi bitulenja bitu affaiblir tumbushe principe ayi tudi ne bubanji buetu pekale bualu bua makuta bualu bua makuta makuta tuikale nawo dijinga adiumbuka mu province katuena tuyi kuimporter makuta to batoka batutunyemene batuyaye tuyi kunyima kua babu badi ne mabeji mafabrike mu nzubu yabu mabeji makuta ki mabeji atutu muntu upatula $100 200 100 millions upatula ku mesa to bintu fabrike mutu makujuka betu mujinda mukasa tudi no ok tokona mafunga ditu mutudi ni monnaie wetu katu tutije kabili monnaie mukwabu to tobaye tukufabrike makuta mu c'est pas wala mfumo wa ditunga kadi bua mukasa to mutu tuyukila mfumo wa ditunga mutu jitu mwa compagnie tu mwa mutu shuka betu mujinda ndo tokobenga malo monnaie kamba tudi betu soma ni monnaie wetu est-ce que Célestin Sakanga udi ni ba partenaire udi ni ouverture ni matunga makuabu anyi bualu bua ni gouverneur il faut ikale muntu wa diboko dikole muntu mumanyika et puis lukuabu lukonko ngambikile popo apu bua ni population mukulomba bua ni wikala ushal gouverneur famille we banyi anyi population wa Kasai Central mujima bualu tshidi mua kutshuka muenza cha impact visible mu Kasai Central dileje bua ni à part midimu idi mukuata bualu bantu bonso bakuata midimu bonda pangana kadi bua mu intérêt commun tshuka muenza ntshinga. Ok, bualu bua partenaire bandi nabu d'ailleurs njinga mpinga nanu mpinga nanu kubwa longa même mani ni parrain parce que muntu yonso tule ujunga kala ni parrain c'est-à-dire muntu ni mukala uteleje ule dilo lu uteyeji chumwambi ensina ko mwana mutu alani yani ujuju lwile bualu c'est ngamne parrain wani mu minute mu population ki uju unkala nteleja undi muteleja mpindi undi bakula bualu uteleja kakwana muntu di muntu parce que population kaenda uju mulongo uju mwele lukongo lwa bantu bakwenda mu ville mu famille wani d'ailleurs ndi nkwambile mu province wa Kasasa mu ville wa Kalangem famille wani ndi nkayani ujumu chena kuni mwakuni ani mama wani papa wani tutwani wa mashamu mukanange muto njinkayani donc tokwata ni population Kasai Central bajibika lana motiver bantu badi balondo mu butatanda expert Célestin Sakanga badi bangele expert Célestin Sakanga nji mwakule bikole ba province wa Kasai Central nji mupatula révélation bikole ba Kasai Central bonso ba journaliste batudina mu ma forum ya WhatsApp ba bo politique ba mani ba c'est moi na Célestin Sakanga ki moi bato ba joka ba c'est ce qui a fait que d'influencer Kayabo population. Moi je n'étais pas là même tu vois patula udi makotwatili na shibi je pas plateau hapo batumani boss province wa Kasai Central udi badi ba manito udi pa pino province wa Kasai Central mushale lubonja bitetela kadi udi ne révélation mulama katumani bietu bani uluta tulululele vanya wama révélation ko banyi kwambe mukananga bato ba mane kananga kadini mukongo mukoli ni bibinji kabiti bibinji bintu bya kishima akakene bibinji to Kasai Central kakene ni bibinji to Kasai Central kakene ni mufongo to parce que mufongo tudi na mu Kasai Central mufongo akatushila bankambo kulama na ujitunga katwene no kunu mufongo ju bloquer mijumu ya chini ya Kasai Central to kakwene bibinji to bwalu kani parce que mifongo iji boba mbako ne kwei batu ya kulala batutu ifeta batu ya kokatanga tutu feta yo mifongo imwe kadi ba chini bo badi badi développer problème wa Kasai Central kamone mufongo to kamone bibinji to muji mauvaise foi muji mauvaise volonté politique muji mauvaise volonté patriotique. Mudi mauvaise gestion. Bantu abo bakupingana ku principal ne Kasai Central mudi mupongo, padi muikala anu mupongo, ngenze ne nkudie makuta bualu pa ngayi dilolo ngambile bana betu nkungisha bana betu badi bandonda babanyine 10 000 20 000 francs 5 000 francs kujika mbambile bua se mupongo pamvu mulale nenku blocage dilolo nenku ngenza ma montage tshitshidiku kamuena mupongo to bualu bua Kasai Central mbuyi idi mimueneke njili minyanguke. Bisonso bidi bimueneke tshinkuambile bua se mauvaise politique, mauvaise gestion, mauvaise foi tshidi kutshikala ne mukananga menemene nkabindi kabindi ki nka population to kabindi ka bamfumu badi balombola. Supposons udi mu deja ndi ngata exemple wa deja kaka badi bikala ba mobiliser fonds ya ditunga ya province wa Kasai Central baja bonso badi ku deja kabena bafutshibue to wewe executant udi mukala na mfumu direct bantu basangisha makuta bafile bifeta bafila bitadi benza basangisha bitadi bafila makuta mu recette wangata makuta uteka ku tshibombi ukaubikila bantu ndi mbikila bayanda 10 ndi mbikila bayanda 1000 ubabanyine makuta awu udi ubabanyine makuta awu mushindu kayi ubikile bantu 20 bamama yali bamama badikete 2000 3000 ubabanyine ba 20000 makuta ajumbuka peni we udi mulu du chômeur uvu chômeur wakulu kuvuni mudimu to makuta a ditunga adi bua kuambuluisha ba taximen motard badi bikala batadi badi bapanga ma plaque ko babanyine gratuitement bua kuambuluisha bana betu badi bikala ma orphelinat badi bikala balale ne nzala bana banshe bakaji makamba makuta avua mua kuambuluisha bua kulongolola koko mbuwu idi mikala ne imana eyi makuta avua mua kuambuluisha bua kuasa misulu ya mayi mpokolo ya mayi bantu kunua bintu bionso balaminina babloke badi bamba bua se mukananga mudi mukala na mupongo basombele mu tshintu atshi. C'est ce qui est plus beaucoup inadmissible. Badi ni kabinji ki population to badi ni kabinji mbantu badi baluku tulombolo. Voilà. Banangi ni balondi ba Mbuta Tshiminyi officiel dinu buleji bua situdi tuakidila mukalenga Celestin Sakanga udi candidat gouverneur mu Kasai Central uba candidat bakuabu nyuma situdi tumuakidila bakokula pa bidi bitangila candidature kenda mukalenga Celestin nyuma ni tudi tuya kundekelu kua bulongolodi buetu bio bienzeke buani wakulu gouverneur bualu bua nyi mutushibu buani wewe udi mutushibu ni udi ne tshiakulu gouverneur wa Kasai Central udi ne tshiakukalombola malu kayi manene adi ne tshiakubangisha nawu buani Kasai Central kangata tshilamba tshikuabu ne bidi mua kuenzeka mu bidimu anyi mu ngondo anyi udi ne diyi. Ndi ne volonté patriotique, ok, ndi ne volonté patriotique meme ndi ngakula kumpala kua butatande ne kumpala kua tudiomba tua tatu Mbuta Tshiminyi sage ntuishibue bua se meme ndi candidat gouverneur tshiena mulu kunaya to tshiena mulu kublage to ndi mulo bua ku diriger province wa Kasai Central ni ndi ni tshia kungata province wa Kasai Central tshiena ngata province wa Kasai Central seulement parce que tshiena ni makuta to parce que ndi dois me présenter ce que j'ai ndi ni programme wa société une projet yani une plan d'action bien conçu ndi me présenter avant même watu tukuya badi benda baconcevoir ndi ni commission de nous travailler sur ça bwana baproduire document bamoni mushindu wa kumuteka ubutatande babani na bantu bonso baeli bantu bonso badi ntshia kupeta document bamoni projet de société. Qu'est-ce que je vais faire? Bualu bua kumpala priorité udi mukala na province wa Kasai Central jiji peuple ukeba nchini peuple udi ukeba nzembo peuple udi ukeba mai peuple udi ukeba midimu peuple udi ukeba njili udi mumvu zembo njili mai. Donc kibi wabanshi wewe nabi bualu buane tutu bikalangana ni njila balongola njila wakananga kalamba mbuji balongola njila wakananga chikapa tutu balongola njila wakananga mbuji mai balongola njila wakananga ani Kasai Central ki Lualaba tutu balongola njila wetu wanjanje ukumbuka kananga Kasai Central tu bafweka kumanda bantu population udi mua kudiangata en charge ya nkayende mutu mwakale ni 1 million 2 millions 100 000 200 000 ani mutu di ne projet ya kucréer ma banque agricoles ma banque commerciale ya bana betu bikala balwa basomba mfranga kudi province wa Kasai Central baye bambulushangana bali kupingaja bidi bikala ne bipingajibo selon mutu di tu travailler nabo makuta adi mua kuambuluisha muntu nkende ujiyile kukalamba mbuji udisombele bintu lokufana na nshengu upeta intérêt wa 1000 francs 2000 francs kende makutata bakupeta diamva kupeta kutata bakupeta mayi kupeta makupeta biende tshilamba tshia kusumbila kufuti bana kalasa topi kala kalasa kikalanga na kafuchibwa. Donc jile di bikala na priorité. Bualu bua padi njila mifu tudi bloquer, bintu bidi bibanda mushinga. Kandundu ka mayi ka canadienne ka kakese ako Kinshasa ndi kasomba ku 300 francs, 400 francs, kadi ku Kananga kandundu ka mayi kadi 2300 francs. Bua tshinyi? Bualu njila idi mikalangana mi mifu. Priorite wa kumpala njila. Mu plan d'action ndi expliquer bua comment tudi tua procéder bua kulongola lukua njila. Bualu bua mayi, mayi akazeze, tudi ne régie des eaux, mauvaise volonté, mauvaise volonté. Mvula yakuloka muaba yakukosa matiyo matiyo mapompashe mumbusha mayi ku misulu ya Tshibashe afila mu usine bua kuabanyina bantu. Ketse konso aku, ketse konso aku, ngambile solution kadi mumuenekaku, parce que jusqu'à là il n'y a rien. Population ndio tata udi na mayi mikala na mabi, mauvaise politique. Makuta di kaka ufuta ufutshisha lelo eo, makuta di mikala na recette ma rétrocession adi bafila kaena mua kuambuluisha. Bua tshinyi? Anu kukala nukuyumakanya mfumu wa ditunga, mfumu wa ditunga fila autant, fila autant, tokota te kuyi kudiabile bu bana bakese. Non, province udi mikala ne bubanji bunene, tueta travers bubanji mutudi nabo ebu mutudi tuambuluisha nawo régie des eaux, katuakuba kuyi kusomba makuta to. Ne tuenze échange, ndi mfingana ku bualu buni muakola, bualu bua nzembo. Papa lampadaire, c'est l'éclairage public ki nzembo to. Meme ndi ntamba ntata bikole padi muntu ujuka mudi normal wase twasekelela bua nzembo, muntu angata éclairage public. Non, est ce que eci nzembo, eci lampadaire, éclairage public? Eci ki nzembo to, eci ki nzembo to, badi bamana éclairage public. Meme ningamba bua se ki nzembo to, éclairage public bua kutokesha mubule bi suka manyi mua kushuka mudinda ngamule ya torche ya nitani sambo mute tuka mua kushuka mudinda nsumba lampadaire eyi kaina cher to ya iteka mu quartier mwani. Eci ki nzembo tudi tukeba to, eci éclairage public nzembo tudi tukeba, nzembo idi yambuluisha bua ne badi nzembo mukanange mu maizini adi alua bantu badi basomba badi ndi nkuambila bua se nzembo idi yambuluisha, idi diminuer dépense mu vie ya bantu. Makala bantu kabakuutilize kudi maréchaud, bani bakuutilize maréchaud abo, izini idi muntu emu, masociété adi muntu badi travailler adi angata bantu ba bungi en charge. Bidi bia bungi bikale tshia kuenza bua tuetu kukomeshisha. Message kayi ya ndekelu adi upeshe population wa Kasai Central, ne message kayi ya ndekelu adi upeshe baélecteur bebe? Bualu buani population ki wa kusungula, nansha mudi bakunanga amu badi mua kuenza bionso, kadi bobu ki badi bakusungula to, badi tshia kusungula badéputé. Ndi kayi didi kabidi ubambila nansha mu tusunsu tubidi kumpala kua tuetu kushiyana? Ok, mu didi ngambila ba population d'abord ne badi banteleja, même tshiena candidat gouverneur udi ulua ni cahier d'adresse to. Permettez-moi, tshiena bualu bua cahier d'adresse to bua kubikila bapartenaire. Même anini bapartenaire munzu badi bali kutoke ku tshibi tshianyi, bali kukokolo Celestin, tokumvua, tokuteleja, tudi bajinga kulua. Bubanji bonso budiku, biuma bionso bidiku, ndi ne preuve, ndi nkutuadila, ndi nkupesha ma preuve, ma ingé akadi mikala na disponible, ba partenaire bakadi bikala, ma montage mikala disponible, ni ba partenaire ni photo ya ni ma numéro ya tout babikala badi disponible. Tshiena ye kubikila bindila ne bomvone ne sélection ya kula gouverneur musangu badi ba. D'ailleurs mu menjabo mu cadre, parce que tout badi banemeka mene mikando bavua mua kulua avant, nansha patudi avant malu a campagne mikuabu, badi mua kulua babankonzi midimu, mais kabena mua kusinya contrat ne bantu bakubabloke mu passé to. Balu badi bikala na lelo balombola province, babloke malu a bungi, babloke malu a bungi, bualu kamuvua intérêt yabu to. Bakulua bo ne crédibilité, bakuba ne katwenze nenku to, katwenze nenku to, tudi balua kuambuluisha ditunga, province wa Kasai Central, panu nous imposer ma pourcentage katwenze bakupingana. Mais bindila un vent nouveau udi ulua, qui est Celestin Sakanga. Message ani mpesha bana betu ba députés provinciaux, ba grands électeurs, bandi nemeka bikole, bantu badi bikala na bamérite respect. Mudi badéputé provinciaux banemeka population, mudi gouverneur, mudi basénateur mua kunemeka bia badéputé provinciaux. Population utudi nende panshi udi munkema, merci. Population udi musungula badéputé provinciaux, badéputé provinciaux avant bobo kusungula bato bya bateleze qu'est-ce que le peuple demande, qu'est-ce que population udi ulomba. Maintenant bakwambila population kidi wambila badéputé tudi bajinga tusungile muntu kampanda, muntu kansanga. Même message andi nabu kubambila parce tudi tshia kubanemeka, bualu bobo badi bikala badi babekela ba honorable. Bua tshinyi? Bantu badi bamérite honneur. Un honorable pikala meme aningenda mu machine excellence. Ndi ne mashinyi atanu asambombo muanda mutekete. Honorable udi mumpeshe bukalenge. Muntu udi mumpeshe mudimu awu wende wenda panshi bua tshinyi? Wewe mubambile message si mbimpe bua ni tukomeshisha. C'est ce que tshindi ngamba tshia ne message ya bua ne pandi mpita gouverneur wa province avant okopita pour gouverneur wa province ndi ndo ne programme ndi mbapeshe babali bamu analyser baboyela en contact ne ba partenaire batudi nabo badi mua kuangata ne bobo en charge ne kuangata meme en charge. Donc bobo bakuate muti bakuate bua ne wewe ke muntu udi ukumbana. Meme ndi nkumbana ndi mufidibue ndi nkumbana. Pa wewe. Benzi disungula pa meme. Kabaku regretter to. Kabena ba regretter to. Netulongolole nabo netusombe nabo tshibakuenze mudimu tshi nabo to parce que bobo badi bampeshe bukelenge bobo batuasomba nabo ku mesa bobo tuayukile nabo kudibu bobo kungumvuile malu a population kudibu bobo kungumvuile malu adi mikala na apitakana to katuena tudirige province eu ne mabanza to katuena tudirige province eu ne kutekemena Kinshasa to mutudi ne bubanji buetu mutudi ne bapartenaire badi bajingulu kutravailler netu netutravailler ne province wetu ebu ne salaire prime yabu neibanda à travers production wa province wa Kasai Central. Voilà. Banangi ni balondi ba Mbuta Tshiminyi officiel bivua disanka dia bungi bua kuakidila candidat gouverneur Mukalenga Celestin Sakanga utakuela nkonko mishilashilangane nuakudiumvuila nkayenu ba tshipitu munofwanka betu ba mu Kasai Central ba grand électeur tudi tunuela mioyo kubalu mue kudibala mase nuakudiumvuila bukubukwe mukana mwa muena dina dianyi mema Sage Mbuta Tshiminyi ku kamera kubambulushi kudi Alexis Mulumba wa Missioni Mukalenga honorable excellence Celestin Sakanga tudi tukuyanjila tuasikidila. Voilà.